Ҫул ҫинче авари пулсан, пушар тухсан, ҫынсем, чӗр чунсем шывра путма пуҫласан тата ытти инкеклӗ вӑхӑтра эпир яланах вӗсене чӗнетпӗр. Ҫӑлавҫӑсем вӑрҫа пула выҫлӑха лекнӗ, шыв илнӗ ҫӗршывсене, регионсене гуманитари пулӑшӑвӗ леҫеҫҫӗ. Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакансем паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку професси ҫыннисем ӗҫченлӗхпе, харсӑрлӑхпа, хӑть мӗнле лару-тӑрура та васкавлӑ пулӑшу пама хатӗррипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем этемлӗхе тӗрлӗ инкекрен хӑтараҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑру сиксе тухнине пӗлсен ҫеккунт хушшинче кирлӗ йышӑнусем туса палӑртнӑ вырӑна ҫитеҫҫӗ. Мунча ҫунать-и, яла шыв илнӗ-и? Совет саманинчен ҫӑлавҫӑсен ведомствине йӗркелеме пуҫарнӑ. Професси уявне вара 95 ҫултан паллӑ тума пуҫланӑ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов генерал-майор республикӑри йывӑр самантсене тепӗр хутчен аса илчӗ. Горький чукун ҫулӗ ҫинчи авари, Улатӑрпа Ҫӗрпӳри ейӳ, Шупашкарти агрегат завочӗн плитисем персе аннӑ, 2010-мӗш ҫулхи типӗ ҫанталӑк. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫире пурӑнмалли ҫурт сирпӗнни, Петров урамӗнчи ҫурт-йӗр ишӗлни тата ытти те. Нумаях пулмасть МЧС ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе Луганскпа Донецк ачисене Ҫӗнӗ ҫул парнисем ӑсатнӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӑлавҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Добрый день, глубоко уважаемые генералы, офицеры, курсанты, кадеты, студенты. Вӑл вӗсене сывлӑхпа ҫӳреме, ырлӑхра пурӑнма сунчӗ, тав хучӗсемпе, ал сехечӗсемпе чысларӗ. Ку профессинче только питӗ хастарлӑ, мужественный вырӑсла каласан ҫавӑн пек ҫынсем анчах ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вот. Просто ӗҫе парӑннӑ ҫынсем, ҫын инкекне пӗлекен ҫынсем только ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Эп ҫак ӗҫпе 13 ҫул ӗҫленӗ пирки пӗтӗм тӗллев те пирӗн мӗнле те пулин Чӑваш Республикине пулӑшмалла меньше сахалтарах пултӑр инкексем шыв айӗнче шывра путса вилекенсем вообще пулмалла мар. Вот ҫавӑнпа тӑрӑшса ӗҫлетпӗр эпир. Пиртен чылайӑшӗшӗн умра уявсем, ҫӑлавҫӑсем вара ку вӑхӑтра уйрӑмах сыхӑ. Ӗҫмелле мар, ӗҫни пит нумай, ӗҫнипе пит нумай пулать. Пушарсем особенно ӳсӗрипе лекнӗ пек туйӑнма. МЧСӑн Чӑваш Енри тӗп управленийӗнче хальхи вӑхӑтра пин ытла ҫын тӑрӑшать. Кашнийӗ хӑйӗн тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлать. Стрелой по лестницам летает, кто от огня людей спасает, кого пожарный называют. Регина Губайкина, Андрей Спиридонов, Республика.